Владимир Андреев сӑвви Килтӗпкеччи. Хура пуҫ та кӑтра пуҫ, пирӗн пӗчӗкҫӗ Пиччуҫ. Тӑваттӑра кӑна ача, калаҫать вӑл мӑн ҫынла. Ак кунта пӑта ҫапман, кам ҫапать ӑна кайран? Шӑтӑк мӗншӗн кукӑшать? Кам саплать ӑна, хӑҫан? Вутне камӑн татмалла, камӑн шашӑн тумалла? Ҫатӑн тытнӑ пахчара чӗрҫул иртнӗ унтанпа. Ҫын алли ҫук, вӗренмен, кам ҫӗнетӗ, ӑҫтан пӗлем? Килте тем те тумалла: ҫапмалла, сӑрламалла, ҫумалла, тасатмалла, веҫ йӗркеллӗ тытмалла. Пирӗн ав нимскер тӑман, мӗн пӑхатӑр ман куҫран? Эпӗ вӗт килтӗпкеччи, кайран ман вӗҫ тӑвас-и?